Mày thái phá bà chal đê ngà, bung xóm pasari na, ngay thạc chun zom leng ô. Lal chal đê ngà chuan á phá bà tuay puya chu, ron trăng liền thuay in, sạp bè la ram chuak rual te, ron ni chau ve thuay se ati le mai. À minga lala an thut ve ta ka chuan, ram po chuak man meu lovin, putar pui to tenen, in lama hun man angay ni tin tamay si a. In lama tom kuk chu ning ve viu thin ma se atul thin mieu si ale tu khat chu thang iralal in ron chuang kai hlol chuan ral aw ngolama ram sial nu a mu thu a soi ta zau mai chal de nga beng ver zong tak alo ni niang chu thang ira chu thut nei surin thang ir ka ho nge hian kan bei zui mai don em ni ati ta nge a lalpa keipon ram han chua ho le chu ka chak thin khop mai chang el ngo te kha asin zuk fan le ka chak ni ngal rual te khan an lalu ange ma chu le thang iran an ti chuan chang chal de nga chungoi wangin engma eng chit tur po nei lo le siam tak ngial po nei lo wa chang el ngo a in dai lu lai te kha amit thla ron lang warin tu na ero mu sit na le mu sit na ator na muna nge in lala athu chu ani der mai si a ti te chu ngai tu ka in alung te lam chu aleng kher mai thang ir khang hun lai eng hel tur po om hau lova pu ka kan khosak lai te kha ka wangai tak em tu na ero phuar ang hlo kan ni to si a chal de nga chuan ti zui charin dar pui ka zu fang thlum ber kha han choi thate le vo in chu khuwa in azerin wang pui lung len te po hian min lu na viu ani o me thangir vo in chu helama hian hun in mang dun don te ang upa ho po an ron kai ve don to ang ti zui le in thang ira po hian chang chal denga bula khosakhi thalel ve em thinin tu na asom na po hi a hnar hau lawani hun rei alakal lutuk lo ti a chuan upalai ka papo lal in lampana ron kal chatin lal in ron kai nu chuan thang ira chu lal in iwa kai ma vemo enge thu poi pang te om ta em ni an ron ti lu ta thu poi pang om da lo ve hei kan lal chal de nga nen hian nun lui hru tin lung lui kan kai chuak le ani hi thang ira chuan lo ti ve in upalai ka pa hi chu i tuan hi a tha in imong a zang thin te ho te helaya hian imong ron hung to chal de nga po chuan lo ti in upalal bu ka le upaza zona po chu rial rei bi khau lovin an ron in dilut ve thuaya lal run chung zau duai maya chuan upalal bu ka chuan a puan ven chu akhu pa sui tha sau savin tho chuale mai chu atum lo mel kher mai upa ho lal in ron kai thar ten thut mun te an rem fel nu chuan chal de nga bok chuan ram sialin an ramwal chung aron dailu thu chu an soi le a upaza zona chuan lo tui ni ve thu in heng ram sial meu te hi chu an cham hlen na tur chuan si a om that viu angai sin heng ram sial te hian tui pun na zong hi an dot ve du ho lova kan ramwal chunga an ron lu ta a nu bi zui kan tumani chuan an om na lai ram nia kan hria ta chuan si zongila chu an pan nge do na heng ram sial te hi salian tak ni ma se an chuan rangin an hlo om ema pasal thatam tak po in nun na an chan pha fo reng ani an ti chuan chal de nga le thang ira chuan uluk zet alo ngai tha in upamin ber lai ka pa po chuan akam tep chapin man deuh po khan thing mun zol pasal tha te khuan ram sial lian zet mai an baya an pasal tha berin thal tha in ma se angen mu in ram sial sahuat lai chu deng fu lovin a liam thin rim chu an bei zuya ma se an pasal tha ber chu an sa liam chuan la fu in a vornol mai ani oma adul nem pir thler hokin a ril te po a vor we nuang ani ome
ramsial te hi chu salian tham an ni boka phim khurangai khop mai upalai ka pa chon ran ti ve le in rin ai nan ti tui phian aniang chu khua an han chuan meu chuan ni po alo herbo to a naw noi ril trama hun to nga ti ve la chuan tlang lian lal ina chuan lal in kai ron dil thom a om ta tlat mai an opoya changot po chuan lal le upa ho chu an bang bo tlang le mai si a chal de nga chuan lo ho to u lo ti thua in lal run chung dai lu tuma ron pen lun me ke chu chal de nga te bai sei ang an ni ta ho lo shum zial ngau mai ral bai konga po ton siat nga tak tak an ni nge yang ti ngam thiau mi paruk lai mai chu lal ina chuan ron in dai lu tin ekhei a shum zial lam dai dai ni chau chuan khalai rem lai a khan in mong han hung phot mai te un enge ni awa poim om em vele chal de nga chuan lo ti thua in shum zial pasal tha ber ni om tak chu ding deuh chutin chal de nga chu athir vung vunga kumbi latam lo mel tak lo ni sang le ngal ma se amit menga weisen na lang tlat mai lal in kai tura alo chhon chu mak ati ani lalpa apoi mo chu ani mayang chu cheu ra la kho pasal tha te kan ni an pasal tha mel ber chun ron ti in thut mun chu an rem zuya shum zial pasal tha chuan hei tlang lian khua aniang chu mo an ron ti chuan chal de nga lal na wang khua tlang lian khua nge chu ani chal de nga chuan lo ti ve in chal de nga ming an riat chuan shum zial pasal tha chu aphu de dur thei hian riata englam thu pai pona ka wang khua ron in dai lut ta mai nge in ni le nge khual pang zin satli mai mai in inon in dai lut jok chal de nga chuan ti ya lo zot le in lalpa hun rei tak liam to a khan kan chi pui le kan kho then om maya khosa lam phai khua te chu an in ring lo lai bei thutin an silai po man sak nualin an pasal tha ngum uk nge po zuwa lovin tlang lian khua te hi an chena viu ani oma chung an silai lo te chu lakir le turin kan ron thok chuak ani ber hi shum zial pasal tha in an ron ti chuan chal de nga le thang ira chu in mel zawin ani mo chu in thil du chu tlang lian khua te hian lo pe phal lo ta chewila engtin nge in ti ta kang le chal de nga chuan ron ti le in khua le khua in do na a thleng zui mayang chu shum zial pasal tha than ding chuan atita muk mai kei hi lam phai pasal tha lutan tu chal de nga nge chu kan ni khang an pasal tha te silai kan man sak khau po kha in lakir le du ani chuan in tlan angai nge yang chal de nga chuan ti le in chu thua wang chuan shum zial pasal tha te chu ding rual thotin an silai do sei ruang mai chuan chal de nga chu an tin ron ta thup mai chu tiang te thuta an khual pasal tha te an che tak thuta chuan khon bol upa ho po chu phu suawin thang ira po chu ading chuak ve zoka ma se silai dot amel ngai kher mai chal de nga chu nui var varin in chengrang chu in chuang le mai mo hetianga in che ta wang hian in thil bei se chu in mu pha ho lowang le in ngam tak takani chuan in chengrang kha han aw tir chin ula damin khuwa hi in chu san bi khau lowang le ati vot ve tarai mai shum zial pasal tha ber than ding po chuan hetiang taka chal de nga alu lul mai le zam mel pu ho lova silai dot ama chon ngam hi mak ati in ngai that lo ruk na chu anei rum hialani lalpa ka soi ang khan kan thil bei sei te kha min pelo ani chuan kan ngak rei don ho lo che ani o ka chengrang hi a aw nge yang le than ding chuan aron ti vin ve ta tuar mai heti lai hian lal in le avela chuan tlang lian wal rual te chu atul huna che chuak mai thei turin chengrang choin an ther fur to a tuna zet chuan chal de nga po athin rim ve ta tak tak
aniang chu i du le i cheng rang chu au tir la ti nia ti pa chuan than ding silai dot mor chu a muam ta mi mai chu ta zet zong upalai ka pa za zona le upalal bu ka te chu meng ko in chalde nga heti em a huai sen le alu lul mai hi mak an ti ani chalde nga chuan than ding silai chu nol son le ropin ivane ple si ve in thil bai sei chu kan pe ho lawang cheu tuna khan ho ula in du huna tlang lian run tur hian in ron thok chuak le don nia ati vin ve ta tur mai ani nataka chuan than ding hian chalde nga mit meng an mu khan zam na anei rutlat to a ole kan kalange ma se in ring rengin lo om ula in khu hal tur hian kan ron kir le ang than ding chuan ati ve ta muk mai in du huna ron kir le ra u chuti huna chuan ma ni lu zuar ngam lo chu ron kal tel hau to suang cheu chalde nga chuan ti vele ngatin pasal tha than ding chu in her vutin anau te ho ne na chuan kalang ule ti supin lal in chu an chua san zui thuaya than ding rin lok ang nge in pon lama chuan silai dotin alo muak fur mai ma se chengrang au tir lovin khua chu rum zial pasal tha te chuan an chua san thaya upalai ka pale upaza zona upalal bu ka te chu rum zial pasal tha ten lal in an chua san rual chuan ron ding chuak zokin chalde nga chu an chi bai ta lop mai khon bol upa lai ka pa hian tlang lian khua an ron dai lu tir kha chuan chalde nga mel an thlir wangin no pang alati in aring chi alo khop maya tlang lian khua hian tle ma ong tlang lel dewa lalni theite po a in ring ru hiala ma se tuna zet chuan chalde nga ni na dik tak khi a mu chiang ta boka niang chu ngai sang hle to in chalde nga hi tlang lian lalatan hian aring tok lia to ani rum zial pasal tha te po kha kal zui wangin eng tik lai ma a tlom thei po an rin lo le tu ma tu thei po an rin lo an lo ron em an pasal tha than ding la chu kal vutin atong du der si lova pasal tha than ding che zia le om dan hi anau te po hian an sha thiam hau lo ani pasal tha than ding hi huaite puina wangin achakin in bei the thiam em a ma se chalde nga an ma chon chi khan ama khan chakna le thil ti theina pakhat ma om lovin chalde nga ma a khan azam ru hial zo kani a kha nga wang khan a thlak taka chet du lovin him taka khua chu san le phota thathara chet lak le mai adu ta zo kani zan lama chuan tlang lian lal ina chuan lal le upa ho le walupa than bang le thang irate chuan ro rel zui mamin tuna zet chuan ral ma chon thei kan ni le ta reng mai si a in ring renga kan om atul don ani chalde nga chuan ti charin kho chung lam him taka a om thei nan ral dan na tur po uluk taka kan siam thu ya tul don ani khang rum zial ho kha an rong kir le har don ho lova arang thei ang bera kan che thuai ya tul don ani an ti zui le chuan hun reilo te chung chu lal in chu re zui thiapin upalai ka pa chuan thu aron nei zui ve a ni kan lalpa soi kha adik chi ani tu na tanga hun rei tak chung chu ma niaram chuate po in sum tlangila khang ho kha rol ral te pon an ron che du mai thaya kan phim khurzo pau le kan him don ti na ani he kan tlang lian khuwa ngei po hi ton tlang mai thei lo tura hung tlat ni sela ral ven buk po thatak takasiam ni ro se an ron ti ve a ani chuan khuwa te han war sela kho hung chukan boi pui ngal mai donem niang lalpa chun ron ti le in nial kal tu om lova tha an ti thu an soita clear a chuan atuk lama kho hung mai tur chuan thu an bil felta a wal upa than banga po zolbuk lama thu thlen thuai tur a shilin an thurel pakhat na chu an zo felta lalpa chaldenga bok chu ron tong chuak chun zom le in
hei khua po kan thang lianin in po kan om ve ta nual maya thu in hril po zung te po a har chho tran ta hle mai chu wangin tlang au hi kan mamo ve ta khop maya tlom ngaya tlang au na thok tur hi in pi thei kan om mielem kan ti ani an ti le chuan lalpa pem thar thang khu ma khu na siam han thok tak theila ni hek lo le tlang awa chuan a thaviu long mo upalal bu ka chuan lo ti ve in rot na dang a om tak lo awangin tlang au tharatan thang khu ma chu ani don ta ani leng nar arte a khuan tak thlia chuan an thurel tur ang te an bil fel ta boka an tin zui ta sap hloma atuk khu awara tuk thuan te an ban fel le hnu chuan tuma muang bi kom lovin tlang lian wal rual le nula ho te chuan lalmual pan khom sungin wal upa than bang le thang ira kai hruai na chuan kho hung na chu an tran don ani lalmuala chuan a chuak tur ang chu an kim to anga ti vela chuan wal upa than bang a chu ron ding chuakin kan soitak ang khan voin hian kho hung na kan thok dona zel thel big le tir ngai tu ma om lo tur ani ang thing tuai sat pol le a muna lo hung pol kan in siamanga nulau hian tui in tur an sem don thungani le mi som thum bor vel kha asa turin liamila abak zong khan a hung na kan thok mai don ya thing tuai sa tho po khan a thei anga nang ron lak ngal turani ang le kan na chan pual thewa khan phesang sangang o an ti zuya lalpa chalde nga le upa ho po ol bik tum ho lovin an phe buai ve zak hle mai hei ta khi tlang lian khua te hian an lal chalde nga an da san na le tha an ti em na chu ani a hun har sa le hun khir tak an to lai tak hian chalde nga hi ma hruai tu ni zat zelin lal tam tak te chuan an lal na le thu nei na te chapo pui thinin an khua le tuite a lal na le thu nei na an lan tir fo thina ma se chalde nga hian heng zong hi adu ve ho lo thungani ani khatni a chuan chak la chop an ni boka khozat ve po an hung phatlat lo mai ma se hetianga an tho ho na hian kho chunga thil tha thlenin in kom ngai lem lo te po nel taka in fiam borin a then te an lo in mel le ral thin bok nen wal rual te le nula ho pon nuam an ti phian hlom ani atu ka po kho hung na bok chun zom le in voin phei chu an ngor ta hle mai lithum zet kho hung na an tho nu chuan kho hung po chu an du to ka tha in an zo fel thei ta khua an hung na thing tua hi thu avek ani boka han ral thir mai po in tlang lian khua chu aro puin mu nom atling hle mai tlang lian kholu khan lai zonga chuan ral ven buk siam vekin heng an ral ven buk te po hi an siam thato khat boka ral veng tu te tan po ahim viau turangai ani tu na tang chuan chhun zan zomin ral veng anin da to dona ram chuak tu reng po a ho zela ram chu angai to don ani pasal tha thanding te po anaw te nen chuan kara zan li zet an rian nu in atuk chanu hera chuan an wang khua chu an in pal thleng le to a chol khomwang lutuk lowa kho chung in dai lu thua in lal in po an kai zui thuaya an lal cheuralin a pasal tha thanding te lo chama anon kir le ti an hriat chuan thin rim le in a pasal tha chuan em thanding chuti taka lo ti thang tlom tu chal denga chu mu achakin han bel chian ve chu achak hle mai lal cheural chu a pasal tha te ma a chuan ang tunin awal rual ral dau mi te ne na che chole thuai tur chuan thu a petarup mai pasal tha thanding po chuan nikhat te han cholin thok te han la hlekila atuk lama tlang lian khua run tura che chua le chu a tha a arin thu sei ve in
chu tiang tur chuan thu an bil fel ta ani tlang lian walte ero an ram wal chunga ron tlalut ram sial chu pel zui chak viu ma se an hun tonin azer le tak lo ma wangin an rot tlang lui ngam ta chi lova ma se an ril ru ero in achakin an ti lu tu lian ber chu alani thau mai tuai puya po azengai te in tlai tin mai chuan a mai te chu no pang dang ham na ti ria takhian apil sen le duai mai zela ma se chalde nga hian mi panun kong azo lawang ti a hlau lua ta hian zil hawa hnekin a fui sau zela he apa fui na hi no pang te tuai puya hi a hian atlana hle thin ani thian te ti buai le an thi sen han chu sak te hi anuam ti berni in a hne ho lo aton fu chang po in apa chalde nga ber hian nakina ila hne vele mayanga sin ti mai zelin afapa achak lo zo ka atran chang po in chalde nga hian huata alangai ho lova a fui sau zok thin ani tu khat po upaza zona tu pa zalian nen bok khan khua po avar fel chau tia chuan an kho hung na an siam na bul maya ek vung lo phut thar dup mai chu se phunga om nge ringin an pan dun hi alo ni a tuai puyan avung lian thaber alai tran chau tia chuan zalian churon lang ve hlolin tuai puyan zalian a mel an muthut chu ding ngal zatin zalian kha khalai chin kha ka hualani o ti in alo hau zau kher mai zalian a chuan hetiang em a ho thei bik lo keipon kalai ve du tholom ti in tuai puiram re kham chunga mi chu alai lui ve tangat mai tuai puya chu rang zeta ron tlan zokin zalian a chu anam ta sok mai chu ta zet zong chung no pang pan hi te chuan chak zok ni nge tumin an in nuai chun zom le ta tuai puya hian zalian a hi angam ema zalian ala hian tuai puya hi angam ve em boksi an tha athadun boka in sual an thiam dun to in no pang in suale ti lo chuan an in nekrile chak thina tuai puya hi apum ruwa te zok hlek ma se akut vai chu hi a thon lo tlat zela hei takhi zalian a po hian sual har ati em na chu ani kho hung na thing tuai puar chu nekin an in kwa kun dun tarana chuti lai te chuan tuai puya chuan akut chu na lo te a vai chuak rengin zalian a po chu adak le or thina ni po aron chuak duk to tia chuan an chaw dun to nga niang chu mani omna zon ve a chuan thal dun rengin an thodun loya tuai puya chuan idu le pakhat so lai ve mai ro ti sapin zalian a chuan pathum so kalayang alati tra la se phung po chu lai dunin heta tang hian in kom chho tanin an in kom ngai le ta em thunga zinga tanga nitlak le thleng thak zela in zuin tu man ti buengam om to hek lo le ho te nei thua in tuai puya hi a in ti thu in a in tilal thai ema ma se tuai puya hi amak em na chu a ho te zinga mi dangin an han ti buai chang te hian an ai ding zat zelin a koi te ho po hian an ngai sangin an ring em ani ar kaiden zan thla eng rui mai chuan tlang lian khua chu chun eng ruin no pang ho zan pon to po in nuam an ti in kholaya te chuan an thom ana kher mai nakin dewa phei chuan zaliana pol le tuai puya pola in then sang le in zan thla eng kul mai hnuaya chuan mol lek furin anin nuai le tanta tuai puya le zaliana po in mal thur le ngal chatin an chuan arangin an tha athadun boka an in vathum le zot thina tuai puya chunui sang rengin thiana tangta che ilu kala thei rengania an ti that chuan zaliana chutlom la ve hle ti hriat takin ani kha o ti in
tran aron kho vele ta no pang dang te po chu in bei chun zom om hau to hau lovin zalian le tuai puya bok chu an thiron le ta thup mai zaliana pol ta chuan zaliana tia aw rual dualin tuai puya tia aw thom po a thak hop mai in pom chil lova hetianga in chem vai le ma hi chuan zaliana hian tuai puya hi a khan lo le a tuai puya hian vathum le zot thinin ma se zaliana hi milu lul le tur chel zet mai ani awangin na ti awang hian a tre po hi a tre chin ngai hau lovani an ha dun to bokaniang chu tual chara chuan thaldun hualin an thodun hloi no pang dang ho la chuan an hruai tu te ve chu lo boy som ve thuai lomin an ke le kut te chu an lo me sak zunga zana rei tak deuh awang chuan no pang ho po chu tin diak to lomin tuna zet chuan chu zan thla eng rui mai hnuaya chuan tlang aw thang khu ma zu pui rui lungleng lu ka puya lai zeta tal kuang khong ri chuka azai thom bak hriat tur a om ta hau lo tlang aw pa thang khu ma hi anu puin awi re sana wangin tlang lian khu a hian aron pem lut ve kha ani a alung leng le ril runalu tuk chuan zu in ching chho le in zana hian atal kuang lian thazet thi vorile kung thinin a orol nei zong nen hian azai ta mai thina thang khu ma hian hetianga hun man hi nuamati ber thin ani zan rei to taka chuan chaldengam huil thei mai lo chu tho chuakin alu ka do sana chuan ading ta wang mai chu zan thla eng kul mai hnuaya chuan tlang lian kho chung in sang chu thlir kwal wangin apan lai nun bok chuan asuang tu na ron lua le in nek lian ate thian hoin kholaya an nu phar dor lai te anu amangai em an khum mutbu po ommu mal lova amubal lai te chu amit thla a fi taka ron in larin asuang tu anar tanga an har chu meu chuan amit tui aluang zoi mai hi alo ni a o han thian so in he ka wang khu a hian mai thai an ni wang emo kut tua lei cham an ni wang emo po ni se tu ma re thein an om tur ani hau lawang ti sapin arin ain alo ding rei phian aniang chu ama po chu dai phim farte awang chuan atak sa te chu alo nom deuh char to a lal cheura lung oi theilo le tlom lalu tuk chuan apasal tha than ding kai hruena chuan awal rual mi zabor zet te chu tlang lian khuarun tur chuan aron tir chuaka heng point nam te hian silai hi an hlut ema an pasal tha te silai ngat phei chu hlut le zualin heng an pasal tha te silai hi mal asom bik riawa ngai na lian tak nein heng te awang hian an pasal tha te silai hi alo bo pal ani pon mu let le nge tumin an zongar ngar thin ani tun tuma po hian pasal tha om khau tak pasal tha than ding pasal tha ngun lian cheu lian le kap lian te anon thok chuaka an tum dan chuan tlang lian khua te hi atam thei ang ber sala hon tumin lal cheu ra la hian lalpa chaldeng ange po hi anung chung nge ya mu ka du ani ati tlata wangin an wang khua anung chunga thlen nge turin ati nge ani pasal tha than ding hian kongchin engkim a riat vek to awangin man mo hau lovin an cha chuaka lal chaldengan khati taka alo naw mai khan pasal tha than ding chu lu na hle in atlom la hle maya an lalpa cheural berin anung chunga an khuwa thlen tura ati po hi tha tir tuk lovin tlang lian khuwa nge ya na taka thungrul hi achak hle ani tlang lian khuwa te po aminol pui chu rin ai taka boruak du omlo a om tak mai lawa chuan muan khat chuan an thlamwang le to a lo lama po fe chuak le to hlomin
ma se a hu ho deuh zel chuan ram lama la in zui chuakin phim khur tak chuan an hun an la mang zui zela lal chal denga ngai tuana ril bera ero heng shum zial ho hi an ron kir le don to nge ya rin na lian tak na in mi pui ti thabar zong le ti phok lek zong a kam thla a hlo e ma wangin engma soi chuak du hri lovin ma se ngai that lo na chuan tuam na hle in a mela le che zia a chuan alang chuak lek lek fo mai tuna chuan cheura la pasal tharual te chuan tlang lian ram wal chung chu ron in dai lut le to in an than hem tham boka thom po dim hlei thei lovin fiam thu lo tho tok te an om le thin fo awang chuan an thum le huk thina mun zol rem lai tui that na laya chuan ria buk sualin helai mun atang hian kho chung han bi fia le masak zeta kho chung om dana zera che tho chun zom an tumani zan lam khuwa po athim viau to ti a chuan pasal tha than ding le ngun lian te chu tlang lian lam hoya in dai chuak le in tlang lian khodai an thlen po chuan rin a in zan hun a local viau man to a tlang lian khuwa ten an kho hung na an han mu meu chuan pasal tha than ding chu ner nungin khuwa chu an veng uluk hle mai mo an ti supa tlang lian ral veng te chu thlir wangin ngun lian uluk takaral kan rel angai don ani hi tlang lian khuwa te hi kho lian ni lo ma se silai fung an kol hlema ol sam te chuan kan lu chuak hau lawang pasal tha than ding chuan ti sapin alan dana hi chuan zan chet a fu mel zokin alang mange chhun enga chuan mi kanin chan hnem lutukang ti po a lo omani hi ngun lian chuan ron ti ve in du to ka khuwa an bi fia nu chuan kir dun le in an buk sual na hi a hlat tham deuh awangin buk an thlen le chuan khuwa po a eng uar to nge a buk an zuk thlen le nu chuan chhun lama chet lak chi ani lo thu te soin chhun lam chu ha cholna ta na hmanga zan lama cha chuak tur chuan ruwa man na an nei zuya atu khuwa ron wara lo lama fe tur te an chuak thluai to tia chuan fe chuak kal ma cha te chu man mo taka ron tlang kir le hlok lomin si puiram ep ting mun mual monga mai khu chuak an mu thu te chu soin chung ron kir le ho te chuan bi fi ani ma chu tu ma kal zui to lova kholama kir le phot atha an ti thu chu soin thu oi tlang tak chuan tlang lian kholam pan chuan an kir le diak loma kho chung te an han thlena lal ina thu an han thlen fel nu chuan lal chal deng apon lo ngai poimo hle in abi fi turin thang ira le wal upa than banga chu at ir zui thuaya ti khan bung som pasari na chu alo tob le ta der maya kar le tho tan lama kanon chun zom le thei tura ngai la ngai thatu zong ten share te like te comment te tin la subscribe lo pon min lo subscribe vek turin kan som thar le chewani in zawa in hun man nuam vek ule